No tere hommikust, ilusid inimesed! Tervitused siit päikesisest Marbellast teile täna. Eile, nagu ma ütlesin, siis me, no te nüüd alles kuulete seda, muidugi eile me vlogi ei teinud suurt midagi erilist. Nagu nägite, siis hommik algas meil mõnusalt värskelt ja värviliselt. Hommikusöök on tehtud, värsked appelsiini mahlad jutud ja tegelikult on juba paar tundi basseinides ka päevitatud. Aga täna lähme siis Maalagasse vaatama, mida põnevat seal toimub. Eile suurt midagi ei teinud, käisime siin Nikki Beachil, tegime selle debüüdi ära, vaatasime, kuidas üritus on. Ja õhtul käisime siis Marbella seal kesklinnas. Väike jalutuskäik ja söök ja muud suurt midagi erilist ei olnudki. Väike B-roll segmentile tuleb siia nüüd ja peale seda juba siis räägime tänastest plaanidest. En voila, fab life girlfriend seal taga, nii et me lähme Nikki Beachi. Täna peaks oma Nikki Beachi avamine siis siin Marbellas. Nii et lähme vaatame, joome võibolla ühe mingi overpriced mõtetu kokteili seal ja siis teeme suusad. Mis asja? Ja ma täis ei, mille raha, et selline täis juua, aga lähme vaatame, mis toimub. Siis kui tegi teine kord kuskil räägib, joo, ma käisin Marbellas, me lähme, et joo, me käisime Nikki Beachil peol, mis sest, et see on avamispidu ja rahvast üldse ei ole ja suht külm on ka ja... Ühe külm, jah. Täna on lihtsalt tasuta sissepääs, nii et ma ei tea, ma tean, et mõned tuttavad mul seal Nikki Beachil töötanud ka ja huvitavid lugusid rääkinud, nii et tähem mul kaeb selle asja siis oma silmaga ära. See on siis mu ilusam pool, Jacqueline, kes on mingi hiljem subscriber ja veel storyt päris ei tea, sest tema on see, kes on 4 aastat õppinud välismaal ja nüüd lõpetas ülikooli ja seda me siin Hispaanias kolm pool. See ongi see, mida me siin Hispaanias nüüd siis suure hurraaga tähistame. Võt! Jaa, kommenteeri Nikki Beachi, Jacki. Jah, nii ongi, fucking hell, kuradi, ma ei filminud mitte kuradi ühtegi kaadrit, see liitmiks uukse pealt tööli põhimõtteliselt, et tohi ka filmida, et ennast võid, aga ma ei tahtnud ennast sükses kohas filmidagi, et mis see veine õlle meil maksis, 26 euri, oli väike, kuradi, väike koronalaadne õlu ja mingi klaas halba veini ja no vaatepilt on kirjeldamatu, ma ei hakka seda tegema igades. Täis porno ja kohutav ja madal ja nõme ja need naised seal full on glory hunt, lihtsalt mitte mille ei peal mingi 45, et trying to look 25, mingi kõikid ilumeikid ja asjadega ja ühed elu piinarikkamad 25 mintse oli mul seal, huuh! Viie pärni skaalal, palju sa annad? Ühe. Ühe? Ma annan 0,1 reis ja see on palju. No, see on ka ju muusika. No, see on hästi antud, minu arust seal muusika hästi antud, aga... No vähemalt siis 1 ja 0,1, no see on mingi keskmine 0,5, 4. Kui on Nikki Beach oli, näita valgust mune või, kui on Nikki Beach oli nii kohutav, siis meil on vaja midagi, mis selle halva mälestuse meie mälust kustutaks, nii et me läheme Marbella sinna kesklinna või kuskil sinna. Siis Jacki räägib, et see peaks olema ilus vana linn ja võibolla saab seal siis mingi vähem mõistliku mõinaga joogi või koksi teha ja midagi head näksida. Koksi, sa trollis. Head näksida. Mida sa nüüd filmid, sa peaksid? Vabandust. Nagu tõles sa oled ikka next level kuradi filmmaker nagu. No, tead? Vaadad küll ja pead tegema seda? Ole nüüd rahulik. Ole nüüd rahulik. Nii, enda mii ma pean seda nugu võetama. Ka mõõdetud. Ja nüüd siit on mäest üles ja siis paremana. Nii, vaata, leba, ma olen kõrgi... Vaata, mingi auto tuleb tagant. Lõuna-Euroopa kitsast venavate kunnjana. Arvad, jah? Jah, mitte arva või. Tõestan. Lõkkeski pole mingit probleemi. Mis asi, mis andur siin? Juks andurid panevad ka rukki, mul on silma täpsem kui andurid. Ma ei tea, om siis Marbella pole. Kattime selle kaamera praegu, sest ui, siin on vaja sõita. See on täiesti viltuse kuradi framing, ma ei saa aru, nii et pane see kaamera kotti ära. Pane see lipiks sinna auto peale. Jäta meelda, kus me parkisime. Lõuna-Euroopas on siis, nagu te teate, kes teab, kes mitte, parkimisega on siuke, et suuremad kui Smartile siin mõtled põhimõtteliselt nendele ostagi, sest parkimine käib nii, et siis kui täpselt eelnevale järgmise autole pihta läksid, siis on paigas. Nii et pamperid toksitakse sulle esimesen ära, pool tundi jätsime parkimiskohta, lõpuks esimese kuidagi ragistasin ja sain ära. Liiklejad on maru pehas, et kohe muidu peal Espanja temperamentika on sees, kohe lastaks signaali sulle iga asja peal, aga praegu saame parkitud, loodame, et saame pärast sinna mõlkidet asja tagasi ka, sest see on rendika asja ja ma võtan ette, et rendifirmad, kus sihuvad ammas selle peale, et tuleks katki see pamperi kauto tagasi ja saaks sulle ühe kopsaka trafi kuredi peale panna. Ma kogu aeg räägin ja räägin, et tänasest päevast vlogi ei tule ja ei tule ka. Lihtsalt selles vlogis, mida te praegu vaatate, selles on siis meie nii-öelda
tänase päeva, eks siis praegu te vaatate, eks siis meie eilse päeva seiklused ja kuna mul saab akku ka kohe tühjaks ja tänast päevast vlogi ei tule, siis ma teen sellest lihtsalt cue music ja slow motion sequence, see seletab enam vähem ära, mis meil siin Marbellas põnevalt toimus, tõenäoliselt sõime ja me jalutasime ja sellega tõmame ka asjad kokku, kui midagi just märkimisväärselt vahepeal ei juhtu ja ma seda ei pea vajalikuks teile teatavaks teha. Cue music! Jube head Filipiino küpsused. Igatahes nagu nägite, siis midagi erilist teile suurt ei toimunud. Väikse ülevaade, väikse aimu ikkagi saite. Täna pakkime asjad, lähme siis Maalagasse. See tähendab seda, et meil tuleb siin Hispaania teedel üks huvitav autosõit ettevõtte. Teed on kitsad ja hispaanlaste temperament on kõigile teada. Ja mingi puta käib igal pool. Igatahes pakkime kotid ja asume teele. Voilà, Malagas me siis olemegi pärast pingelist intensiivset kiirteesõitu. Mingi 120 volli on siin see kiirteepiirang meil, aga ütleme nii, et ei soovita igal ühele, aga väga kogenud liiklejatele ainult soovitan sellist automatka siin Hispaanias ette võtta. Õnneks seda ma kindlasti ka olen. Nii et saime auto kõdast siin Malagas parkitud ja mulle juba see linn meeldib, sest no see on ikkagi selline rolleri playstayga selles mõttes, et autoga ma siin majandada ei soovita, et parkimiskohtaga on keeruline, mis ja Jacki levitab. Aga mulle see place juba meeldib, sest vaatu kui aga ratas seal on, rattakultuur mulle meeldib. Fixed gear. Reaalne, no. Ei saa koogi poest mööda minna, sest mul on täielik nõrkus, lähed sinna, siis on need šokolade sõjad, õuna koogid, mingi kossaadid, mine rekkida. Midagi on selles Hispaania disainis, selles palazzo disainis ja kõigest selles, see on ka üks suur põhjus, miks ma tahan minna Kuubale, käia ära, nagu selle palazzod kõik lagunevad, ma tean, aga ma tahan ennem käia ära näha neid, nagu nii nagu need originaalis olid, et kogu see nagu see mingi siseoovid, palazzod, need rõdud ja kuidas nendest üli lahedad mingi restoranid ja sellised loungid, see on nagu nii awesome, tahaks endale, et ma oleks mingisugune platsa, et ma saaks üli ägeda place'i teha, aga praegu kiire magu samps tirukud, et sees mingi tead kooki ja ei suutnud mina ka ühest mandli gluteeni vabast mingist pähkli šokolaadi koogist ära öelda, nii et maiustame aga. Say cheese! Kuule, vahepeal ise mõtled, et ma olen päris napakas oma ette siin kaameras. Näeks vaid keegi kõrralt, mõtleks, et sellel vena vist ei ole kõik korras, aga... Vahepeal oleme tagasi jõudnud siia Marbellasse, siis
loodan, et saite maalakast ka väikse aimu. See päike praadis muidugi nii läbi täna, et past põles ka nii ära vaata siit kooru praegelt otsa, sest ka on päris keeruline. Õnneks Jackil oli mingi taalo ja veera kreemi, et sain see päästis praegu olukorda ja pakkus veids leevendust. Ülejäänd familia läks siin mere äärde kuskile sööma. Me vaatame, et võibolla kuna Jackil on tegelikult siin Hispaanias ka Marbellas üks sõbranna Lili Taiwanist, et võibolla õnnestub tema kokku saada ja kuna reede on käes nädala vahetuse vaibid tulevad täiega peale, siis vaatame, mida me sellega põnevalt pihta hakkame. Igatahes homme ma siis nagu ei vlogi jälle, eks võibolla mingit piirolli või siis kattematerjali natuke teile filmin. Üleomseks peaks jälle olema, üleome peaksin siis jälle võibolla ühe episoodi võtma, mõtlema mingit sisu selleks päevaks välja. Aga mis ma öelda tahtsin on see, et ma ei tea, ma loodan, et teile meeldis ja üritan need vlogid hoida natukene lühema ja konkreetsematena. Ma ei tea, kas nüüd 20 vintsased keegi vaadata jaksab, pluss arvutile on ka see selline peedistamine, et mingid color graded ja 20 gildid, see 20 vintsane video siis see lendada, kõik see on no, Mac on lihtsalt kogu aeg full on, need vendid ja kõik asjad seal undavad, et temps on siuke, et eks iga, et mu kotti hüppab, aga tööd on juba teha. Nii et see selleks vaata seda õhtu on igatahes käes siin. Põmm, place on meil mõnus, väike kaob vaikselt ära. Temps on ka natukene leebem, saab minna õhtuelu ka, et vaatab, võtab võibolla mingi hea pizza kuskil pizzeerias ja tõmbamegi tänaseks otsad kokku. Teiega oli tore, mulle see lõuna Euroopa siuke vibe ikka meeldib, et ärge nüüd siin kommentaaris kohe hulluks minna, aga see, ma ei tea, nagu kuidagi, ma ei taha öelda, et Eesti kultuuri vaene on, aga nagu see mentaliteet kuidagi nagu ei ole päris see minu vastu, et siin on mingi venad täna viskavad tänaval sul mingid vokke ja lõikavad sulle karpatsiot ja ma ei kui teete Eestis viska mingi kala tänaval grilli peale, tee mingid kuuli asja, siis homme on sul mingid ametnikud ukse taha ja üleomme paned putka kinni, et ei ole nii lihtne, et siin on eks see kliimavärk ka, aga siuke nagu kuidagi avameelsem, temperamentsem, mõnusem on see asi. Mulle nagu igatahes väga meeldib, aga võibolla on lihtsalt see, et ma olen pikka aega hallis Eestis veetnud ja lihtsalt see on nii värskendav alati. Anyways, läks selle mulaks kätte ära siin. Näeme teiega siis järgmises episoodis midagi ikka meeldes, et tulge. Teine tõnast sõjad võtki, jalgpedaalid ja lõbuolge kokku ei hoia ja Elvis live out, tšau! Kui eile õhtul otsisime parkimist mingi pool tundi, siis täna joppas kohe mingi kahe mintsaga. Ja quick tip, peale kella 20.30 on alates 20.30 parkimine tasuta. Ving. Täna on free. Drinks on me. Yes, no, oi. Ma ei tea, kui palju ma neid söögisoovitusi siin vlogis jagan, aga lõpetagu tänasega, et Bottega San Bernabe Marbellas siin. No mega tapa see place lihtsalt, ma tundsin ennast täpselt nagu mingi Anthony Bourdain layoveril. Õlled 1.40, kvaliteet veinid 2.50 klaas ja mingi 4.50 tapa, et me panime Jackiga peaaegu sellise unniku erinevaid, et väga kaif on olla ja õhtul ideaalne punkt, nii et... See on see, kui naised saavad kokku, sõbrannad saavad kokku ja ma mõtlengi siin taga otsas üksi vist üle jäänud õhtu. Äge! Ja nii ongi!